skapeš s tým revolverom, keď má proti tebe týpek revolver, keď stojíš na míste, ne? To je akože ja môžem byť lama, ale mám takovou vec, ktorej sa říká mozek. Sice low functioning, ale mám. Áno, nízko rozpočtový. Na piča. Ja že presnikujem na druhú stranu, že ma nevšimne. Čo? Ja viem, Ištane Maďároka, do piče pachuj. Že ma nevšimne, ty kokot. Dobre, ja končím, ty kokot, co ti jebe. Kámo, prostě já nic, reflex neexistuje. Dobrý. Allah Akbar! Chodte do piče, já chcem zabít někoho. Korny. No? Jak se ti líbí můj Bear Kissing sticker craft na AKčku? Docela gay. Můj nejoblíbenější je ten oný, ten, co má ty kamenné ruky. Co iba prostě shooter a iba ruky má. Jaj, áno, Who's that Pokémon? Rockly? Who's that Pokémon? Ne. Rock Ja Lee neviem. je postav z Naruta, kámo. Who's that Pokémon? Very dobré, very dobré. Čeho mi ne? Idem si ho zebrat? Nemôžeš Kámo, nič. idem si ho zebrat a niekto mi ho čorné, akože. Čekaj, to je modrého. Původný majitel. Čo, on má Že dosť. ty si ho chcel učorovat. Přiznaj se, že jsi hnedý. Áno, som. Že si hnedý, ty kokot. One going main. Poď, Kubo, poď. Zas! Kamo, zas! Druhý! Keby víš, jak jsem okolo něho Bunny hopoval, kámo. Vítr, ohnutý strom, mrt. Dobre, bomba. Dobre, ja Jebe jdu ze 4 a on mě zabije. Lebo aj on chci mít kill. I know. Green! Piče. Nice green! Dva na sajte. Don't stone, bro, my PP hard. Proč mi prostě nejde do CSK, kurva, musím to zas vypnout. Jak tam leží jen s týma rukama, jak by si kráberíč. Piči. Ahoj, Ondro. Ahoj, Ondro. Ahoj, Ondro. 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 Dá, jede ještě jeden hajzla. Dávaj jedničky jak kokot. A ja neboj. Teda záchody. Chrbát, long. Boha, ja ho chcem trafiť. No dobre. Vyšel iba myšku, že ne? Ja proste Stříl random. Who's that? Let's go B. Let's go B. Kubo, hodím ti. Erko. Hodím ti smoke. Hodím ti smoke, no. Easy. Easy. Tak poďme ešte jeden. Ne, to bol CS-ko na den. Ne, poďme ešte jeden. Dobre, ide KCDčko, oži. Asi tak. Čo idem? Tu to mám obidvaja, či tam sú, či jak? Ty vole. Mi zdá, že Čakaj. obidva tam sú, lebo tam byla Dobre. aj vypo. Čakaj tam, Ondro. Bejte, Vedia o mne, dobre. V pite jeden. Posledný. Hodný, jo. Okej. Zase. Ďalšia easy hra, chlapci, ďalšia easy hra, výborne, GG. Kámo, poďme ešte. Tak ale byl jsem na Ještě vrchu jeden na reálně. bulky, tak já jsem spokojený. No, Tam reálně. dá dvě výhry za sebou jako pohodička. Oj, to co? Já to prostě jsem to zapomněl hrát, počkej, musím si roztáhnout vajca.
Tak, môžeme. Půjdeš otát do kokotu už a tam budeš celý den. Čekaj, že tam plantáš. To je Taký debil, dobrý. ty vole. Ježiš. Dobre teda. Lovatý čavo. Čau, je lovatý, lebo si kúpil 3% sprej. Wow, ty ko. Že to není green, kámo. Toho nestálo ani sekundu, kámo. Ani 3 centy. Nestálo ani sekundu. Nestálo ani sekundu. Z obchodu bežal rovno domov. Ja som tak, že to povieš, Kubo. Kámo, do píči. Nerob tú scoutu. Abo víš, co má piči. Lebo ti unárven do norici. Idem to forsom skúsiť. Áno! Ja viem, tebe sa ti to páčilo. Ne. Keď sa mi to nevíde, My sme severní Maďari. Áno. Do píče. Jak bych to povedal? to je matchmaking a nejladavý výble. Duolingo 300 dní streak, kámo, halus. A tak ja neviem, jak sa do vstupu unavailable. Unavailable, ty šašku. Unavailable. Čau, hodil to výslovnosť toho týpka, čo bol pod vodou, kámo, toho írskeho, víš, tá iránského. Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Ondro, ty sa to pokusíš povedať ešte dvakrát a my si to budeš říkať. Ja som si vypol klávesnicu, mi broda. Kamo, jak si máš vypnúť klávesnicu? Normálne si dá, že off. Ale vie to sú iba svietla. Že to není, že tá klávesnica je ona vababli, keď to stlačíš. Dobre, ticho. Hoši, keď budete odohrať kejsku, už nesmíte kričať gold, musíte kričať red. Áno. One city Vlastne, spawn. jo. Say, hold up, wait a minute, something ain't right. Wow. Co? Hilottima. Sziasztok! Sziasztok, mester. Hogy vagy? Do piče, to sú Maďari. No ja si hodím slučku. Sorry. 20 tečku. Posledný 20 tečku. Má málo. Mal by mať málo. Poď. Dobre. Ide na Kubo. Fantázia, hoši, úžasné. Daj, neměl málo, ubral jsem o 99 ve 4, kámo. Ja som ubral, že 1, ty kokot, dobre. Mám málo. Málo, kámo. Čo, problém? Mal ubrané, čo, bol málo. Ne, po piči si to povídal, fakt, kámo. Ty si môžeš sa z toho niečo klipovať. Ale... Ty mačko, hnusná, Nevyšvoti to. Opovaž si z tohoto niečo klipovať. Alebo možná ne. Kde to má akačka na zemi? Ondro. Tady? Jo. To je Jaké mŕtve čávo. do dávky. Máš tam akačku na zemi? Ne, hore. Za tebu! Bravo, ty... Pri aute! Vľavo! To sa robil, toto ako nemá. Milujem vykurovanú podlahu. Neviem, to je asi najlepší vec, neviem, kto to vymyslel, ale je to frajer. Vykurovanú podlahu vymyslel Vykurovič Podlahič, taký jeden Polák, vieš ako. No poďme CS-ku, teda normálne už. Ale počkej.
Já se musím rozehrát, aby jsem byl na spodku tabulky. Ale já to prostě píknem a čau mi dá prostě taký ústrel, lebo je to kamenou skin Silver 1, 3 minuty to hraje a dá mi prostě hned one tap. Já se iba kouknem normálně na něho jak na muchu a on hned osere prostě a jdem preč. Samozřejmě iba na vás koukat, jak si hrajete túto downovskú hru. Jeden konektor. Aj mňa zabilo. Zdenko, aj mňa zabil, pohoda. Aj mňa zabil Zdenko. Ideme sa vyplakať spolu, Zdenko. Kurva, jsem se neschoval. O nic. A ten zelený dement, co robí? Sejvuješ Proč já chcete z paměti, debile dementný? Proč? Prostě nač? Prostě koupí výpo, Luke idiot. scoreboard, bliať. Počkat, kdo je Twiko? To je Kuba, ja s Kubem 15 kg. Debile, taký treba ti retardovaný, ty vytvorí sa taká nejaká sladkú idú. Tam kempí na spavňaku. Ište vlácikáň. Kľud. Hnutý strom, já můžu mrdat.